Ketheka mutegeri wa Weru TV, na ngucokerie nkatho cia mwanya nontu bwa kwona kaanya gakega kwatanira batwi ki ndeto cietu cia Weru thaa 7. Uni mbitwa Wini wa King'eru. Tukiambiriria ni ati o ni inya kaita kara operation ya ucokia ndithia na kurikithia ukaria itite ya mbere, akari kuuma nteere cia Kaongo atine ya Muthara gicigoone kia Tigania East baikinyitie obisine cia thirikari Muriri baitarire ndithia cio mwanka nende itaonekana kwithira ciicokwa. Bariu ibethirite bekinya obisine ya mubunge Mpuru Aburi bakienda macokio na ntaira ya utura, no indi ieria rio ritaonekana kwithira riciara matunda. Amba batwithukire, bayukia ng'ombe cietu, ng'ombe 111, bena machu route ya Kampela, bakinya Kampela baitira Atiri, bauma Atiri bakirira Kiwanjani, bauma Kiwanjani baukuma acio mwanka Kipsing. Ruu ti rugono, indi ni akari ba Kaongo wadi ya Muthara Tigania East, na aria baikinyitie obisine cia kithirikari Muriri na kwereithia ikarika ria wamba bwa ndithia ciao. Uni ndwakuma itura ria Kaongo, riria ng'ombe ciumbite kuiywa, ng'ombe 111, lakini itumbitwe kurikava ng'ombe 50, ng'ombe 61, tutomba ucigwata mwanka thaa ii. Baa turukire ofisine, tweta kwa OCS, OCS, turumweleza thina cietu, atwira itwe na Lwangila, ino ripoti yetu ya ng'ombe iria irikavitwe, iu 50, ino tukayana, kana iu ingi na twitire ya iu 60, 61, ino tukauga uticio iria ciurite kenda twita kwirirwa. Na kuringana nabo, atongeria batiumbite kuthukia ndwaa ya wamba bwa ndithia na urito buria bubatere. Indi tafadhali tukuromba thirikari yetu, Mheshimiwa Mpuru, na Murangiri na County Commissioner betu baria twi nabo ndene ya thirikari, ibaithie untu ng'ombe iu kaetha ibaraira ndee goro kuringana na buria ba thirikari barikire kurwa na antu bau. Kaetha ndee niraumbire kwia kuuma muthenya uu turambirie thaa 1, mwanka ng'ombe ciakirwa mwanka thaa 12. Kaetha thirikari niraendaa kurwa na muntu uu autura muntu, kaetuma ndee ikee untu ndee nikunenkanirwa kinya iria ibawitaga chuma kampeni-ine na kuntu na kuntu, lakini tue tukuinyilwa na ng'ombe cietu iria ciututethia itikumba ucoka. Nandi kinya nyuma ya ripoti ya ng'ombe imwe kwithirwa cicoketue, akari baba bakionekana kurega kung'anirwa ni kiria bakuuga batiumbite kwonokia cionthe kuuma kiri wamba bubu na kwenda itagaria nkuruki rithukua. Batu yaka uti munene. Ni utata ntere, utiona maingi gotonera, utikona ukwira, mheshimiwa wengwa na mengi ya Karemi, akwaria akunwa, Mpuru tutamwona, lakini ntuku ya kura na ya ituo na Kongo. Lakini inya akorwe mengi, akurwe mengi jo chaumire, Mpuru atimenya. Ana bakwa mburi rugire, imbi tukunywa, imbi tukunywa ndandi, ndabara ng'ombe ni iraetire. Batu turure ng'ombe cietu tafadhali, na twina inya mpango ya gwita kinya kwa ofisine cia anene ba anene nkuruki, nontu tutumba ukirira into bietu. Na kinya Kindiki urakua Ngai mwanetu tafadhali. Akea kugurwa kinya ntuku imwe wi mwanetu, batu into bietu bikite ati tugikira twina vice president. Nkiripotela Weru TV kuuma Tigania mbita Brian Kimathi. Tugiita na mbere ni ati alimu ba JSS Meru South bariuga batiumba ukira kwenderwa bwa nontu bwa ciringi 17,000 uri mantu jamaingi abatere kwithira yecwira ntaira ukonia bo kwithira bakiandikwa buru. Bakiaria taunine ya Chuka kienine kia picnic, alimu ba na muthuro jumunene bariathira alimu anene ba cukuru iria baithirite bakiritana ibambiriritie kwithira bebaritiri mankani ya bio ba nthinje. Mwalimu power! Power! Mwalimu power! Power! Kiriro kia arimu ba junior secondary mwanka thaino no akithiite na mbere, indi bo bakiuga kinya mbeca iria bakurigwa 17,000 itikugana kuthi na mbere na kugura uguaja bwa banjiritie gwikirwa ati bakabutwa, nontu kinya tika bae bandike. Ugu bakiuga kinya bakathi na mbere na kujukia itagaria ringi kuthungira macukuru, kuruta baria bomba kwithirwa baremerete macukuru na babatiri kwithirwa bakibagwatia ndwaa ino ya kurwa nikenda bandikwa permanent and pensionable. Mwe tukwambiria kuandamana on Monday. There's a data that is being required on daily basis ya intern teachers who are absent and who are present. We don't need any explanation. Ni sisi hawa. We are not in school. Are we in school? No. We are not in school. We are on the road agitating for our confirmation. Whether you are going to get the data or not, we don't care. We are on the road and we want confirmation. 17,000 is not enough to buy fear, threats and intimidations. Ndenda kwira oisi baria bautisha arimu betu, we are coming to smoke those teachers bau bwigite nagu cukuru. Tutawakujia wapi? Shule. Tutawakujia wapi? Shule. Anegwendi teacher tukwithira agu na mwarimu waku umwigite agu, tutawasmoke nyinyi wo. The fact that they are threatening to fire us, mati threatening kubuta muntu uti mwandike. Gonkibuta muntu uti mwandike atia? You cannot fire someone who is not employed. We are crying for employment. Riu matibuta muntu uti mwandike, ni matwandike first, makinacoka riu meciria gutubuta. Wazazi, kaeni na watoto wenu. Wale walimu ambao wako na pesa na wanalipwa vizuri, kaeni na watoto ama wakae nyumbani. Lakini sisi kwetu ambao tunalipwa shilingi 17,000, hatuko tayari. Hatuko tayari kabisa. Mpaka tuongezwe mshahara, anatupewa ambayo inaitwa permanent and pensionable. Bo bariuga batiganiritwe i ngugi iria bethiritwe bakirutana muchara uria bakuriwa, na kinya SHA nio no bakwenda na mbere ithi na mbere na kubagira, nikenda bathi na mbere na kwithirwa baina thiri igita riria bakuruta ngugi ciao. Gucoka cukuru unless we are confirmed, unless thirikari ithungirire gatagati, yandike arimu, because kiria tukubewa as the intern teachers is not even enough for ourselves. Pesa iongezewe ndio mwalimu akienda hospitali asiambiwe SHA haisimamii, SHA hailipi, pesa haitoshi. And by so doing, sisi tutakuwa darasani tukifunza, tukijua huduma yetu iko sawa na tukijua kwamba tumeajiriwa kandarasi ambao ni ya kudumu. Confirmation power. Kuma Chuka Igamba Ng'ombe, Peter Nicholas Chabari. Akari na etithia bikibiki kuma Kathangasini watine ya Gatunga ibatariritie kuria kwanirwa kwao kumana na kiria bakuuga bataona miradi ya witi na mbere kuma ki thirikari ya Rais Ruto, ona inya kaitene ka mwana wao Professor Kithure Kindiki ari utongoriene bwa ya munini wa rais. Iromba rio nindi ki Kindiki kwithira akireta miradi ya uguni ki akari ba betaririe inya kurwa muturire, kwithira ikiba inya nkingo nkuruki. Ekari na aruguti ba bikibiki Kathangasini wadi ya Gatunga nibonanitie kurega kwiganirwa kwao ni thirikari ya Tutam, ni kiria bakuga guti mwanya bonete wa munini wa rais Kithure Kindiki eki thirikari nene na atiku. Yes, Kindiki ari gitini, lakini aritutethia ata? Barabara kwa nkujira bikibiki na nkora nkari thaino ni thuka. Njira ithukitie ikarigara irio bietu twigurura mpu, nontu indi mbura ni kura ri, tukagurura ndengu mpu. Nukwigua, tukure mbeo na goro, lakini twendie irio bietu na achara. Koguo indi utie baita nkone ya thirikari guku. Na utie we, yani, in short, utie uritwa nkwa Kindiki kia gitini. Ni baugite ni wega akamba kurutira ekari ba Tharaka wira, nontu ati kumenya mbere gukathi atia. Ekari ba Tharaka bakamuririkanaga na mawega na kubaretera maendeleo, bakiuga wira wae ni kuthi gutethereria kuraja bo bakathi na mbere na gutigirwa nyuma. Kithure nathukia rujiu. Wauga akenda gututethia, nathukia rujiu, ta bwa King David athukia rujiu, atethia ana ba Israeli. Ndeto ciinu cing'ino tio tweneria agu. Na mbiti yaugire, kuria mbere, waku mbere, ana muchungu baba batera wera wetare, wera tara antu aba wamagire ku, ugagwanu. Na nontu tutikumenya bwa bwi next, Kindiki aba ikurutha Tharaka bwega, arathurwa, ararea kuthurwa akamenya kurutha ata, otethie Tharaka. Indi nwarethie utethie kura na ara Kirinyaga, akaigutethia na ara Kajiado, akariganirwa iku, akariganirwa i Tharaka. Bariuga kuma Kindiki atonye ki thirikari ya Rais William Ruto, guti gintu abareterete ta ekari ba Tharaka ni rami ya Mukothima ya kuthi kwa Yaki, na batikwona gitumi gia kuuga Tutam. Gintu kiria twonete kia maana naga, twakana karami kaga gaike Mukothima gonka utie gintu kingi. Ii. Na maana, kou na gwetu ni inya kibi kingi ndi, kiori kiri ni kiromokire. Na itugwetwira thirikari. Kou indi na unyu bukathiria two term na au, tio na tutigona maana ma two term. Kinya gwo Kindiki nwetu. Lakini, na tio kana na mona na kurugana na Tharaka. Na kurugana na Kathanga chieri agachokera Mukothima aga, akainuka. Atigwa na kwena mashinani naga, aenda mata Uchweni naga, aenda mata Gachioni naga, aenda makia Miramba naga, ethira nyina njira iciamborokanire. Antu ba mburi ara. Thiina mburi cirigura bwikwa nontu iria ikamatitwe. Nontu kwa mubiachara arigura mburi ya 8,000 thaino. Imuntu ntuge thoko, iruma 3,000. Nguku iria twaguragwa 500 teno, imuntu yigura na 250. Kena mubiachara ona mbeca cia kugura tha, cia kunyua maguta. Bariuga ngarama ya uturo no kaithiite na mbere na gwitia ki thirikari ya tutam. Yo thirikari yetu ino ya Kenya, yo thirikari ti nthuku, lakini maguri maguta mena thina, maguta makabua uti ntu kingi nontu kia ucumi bukendama. Kwogu uchumi imepanda, uchumi ikipanda, mantu mangi manda imathiite mu kwa ma education. Nkiripotera Weru TV kuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu. Antu bara baturaa na mawathe kuma wadini ya Wabera ibamukirite moritani kuma ki ngwataniro iti ya kithirikari na riitwa Northern Nomadic Disabled Persons Organization ya yo Nondo, na ara barutani yoto bio ya antu ba mawathe, bura babatere kwithira bagituratura ibo kenda gutiira ba gutura muturire ya jo antu bara bangi. Antu baria baturaa na mawathe kuuma wadine ya Wabera ibombite kugunika na mauritani kuuma kiri gikundi giti kia kithirikari kia Northern Nomadic Disabled Person Organization, NODO, kiria kiumbite kubaritana watho na ioto biao ta antu ba mawathe. Katika hii training, hii ni session ya tatu kufanya. Tumefanya disability, tukasema disability ni nini, types of disability, challenges zile ambazo huwa tunapata kwa watu wanaoishi na walio na ulemavu. Tukasema barriers, na tumesoma hata safeguarding. Ni kuhakikisha kwamba kwanza watu ambao wako na ulemavu wanajua haki yao. Kwa sababu wakati mtu anajua haki yake, wakati anadhulumiwa, atajua kwamba anadhulumiwa na atajua ni nini anapaswa kufanya. Ibarombete irigiria biria birio gwitwa kenda kuumbithia antu baria baturaa na mawathe kuumba guturania na gukarania na bangi kenda inya bo batatigirwe nyuma. Tujaribu kuhakikisha kwamba zile barriers zimeondolewa. Vizuizi ni vingi sana. Kizuizi kama mambo ya nyumba ambazo persons with disability hawawezi ingia kwa sababu ya ile accessibility. Vizuizi kama yule mtu ambaye ni deaf haezi kupata support ama kupata service katika hospitali kwa sababu hakuna sign language interpreter. Tukianza kuondoa hizi vizuizi ambavyo mara mingi zimewekwa na jamii, tutahakikisha kwamba mtu ambaye ako na ulemavu anaishi maisha yake kwa ukawaida na anaweza kujijumuisha na mambo ya jamii. Barriers. Tukasema kuna communication barriers ambazo labda watu wale wako na hearing impairment hawawezi waka access mahali ambapo hakuna interpreter. Tukasema kuna environmental barrier. Watu waweza access mahali ambapo kuko na huduma muhimu ile ambao wangependa. Nkuruki baugite uti mibango na mitaratara ndene ya kaunti ya Isiolo iria ibati kwithirwa irio kenda gutetheria antu baba baturaa na mawathe kauntine iji. Wakati unazungumza na watu ambao wako na ulemavu Isiolo, kitu ambayo inajitokeza kabisa ni kwamba hakuna disability policy. Na wakati hakuna policy, hakuna sheria, inakuwa vigumu watu kupigania haki yao. Lakini ikakuwa ya kwamba haiwezekani kwa sababu hakuna sheria imewekwa. Kulikuwa wakati mgumu sana mimi kama MCA kutetea walemavu, kwa sababu county government nayo ni kama walikuwa wameziba masikio, kwa sababu kama hiyo bill ilikuwa ipitishwe na executive, lakini hawakufanya juhudi. Antune a Weru TV kuuma Isiolo, mbita Bantam Murangiri. Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite mbere na kurumira ndeto cietu cia Weru thaa 7. Tuni kanya kanini ga kunogoka kanini, indi tucokerete na ndeto nkuruki ugeta kuraya. Azam TV, your favorite pay TV, just got even better. Effective 1st March 2026, we have added five amazing new TV channels to keep you entertained day and night. AMC Movies and Nolly Africa for the best of Nollywood movies and series. Music Box Hits and Music Box Dance for non-stop music hits and dance. And Manchester United TV TV for football fans. More movies, more music, more sports, all in one place. Karumo TTI ni kugwata ugeni aritwa bonthe kiri wandikithania bwa May intake. Ata twina mathomo jonthe ja TVET ja gitumi kiri itengo bionthe, kuma level 4, level 5, mwanka level 6. Mathomo jaria tuwejanaga ni amwe na ICT and Business Studies, Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Hospitality and Institutional Management, na Agriculture and Environmental Studies level cionthe. Karumo TTI iri Tigania West, Meru County, kwa Amos Junction, barabarene ya Isiolo, kilomita 3 kuma barabarene ya gwita Maua. Kama mwalimu mkuu, nataka kuwakaribisha Karumo Technical Training Institute. Welcome to our institution. Niuntu bwa nteto nkuruki, turingire thimu kiri 0705 636 443 kana utume email kiri info@karumoti.ac.ke. Nju Karumo TTI wigwatire umenyo bwa gukuguna ntukune cia ruuju. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. Eight titles. One month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GOtv to catch the football season finale this May. It's on. Looking to turn your passion into a powerful career? Join Kiremi Media School and gain hands-on skills in photography, videography, drone piloting, live streaming, entrepreneurship, brand building, and marketing. Whether you're starting out or upgrading your skills, Kiremi Media School gives you a real-world experience plus a free industrial attachment to kickstart your journey in the media industry. We are conveniently located in Meru Makutano, Rakingu Apartment, first floor. To enroll, call or WhatsApp us on 0706 148 525. Follow Kiremi Media School on Facebook, Instagram, and TikTok for updates and student showcases. Kiremi Media School. Learn, create, earn. Mucemanio uyu kai uthire, utwita kio mbeca itina baita cia mbi, na utigucenjia. Butwajaga irio bitigututethia niki? Hai, tukurega. Ng'ombe ciakwa iciraragire. Nguku ciakwa itikurekia. Nguru ciakwa no gucenga igucenga. Arimi, arimi. Arimi. Itwigitwe mateta jenu, na ikio tuburetere mutaaramu wa irio bia ndithia. Aha, mugeni arimi betu. Nukumenya muntu utaumagaruka augaa ni ng'ina ake wiji kuruga. But with a Nice Choice Mkombozi Feeds, itwigitwe kiriro kienu, na nikio tweja kubonokia. Irio bietu bithithitwe na teknoloji ya kinandi, na itugutigira biri na quality na standard ya Nice Choice Feeds ni irio bia ndithia kuuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio bia ndithia cionthe ta bio Dairy Meal, Maize Germ, Sow and Weaner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na bingi bibingi. Irio bietu bithondeki na utea bwa kinandi na standard ya iguru, nikenda gutigira ndithia ciaku ciina riri na ugima bubwega bwa mwiri, nikenda ugoca murimi wona umithio na baita kuuma kiri ndithia ciaku. Irio bietu biri Agrovet kana ndukene cia kwendia irio bia ndithia iria iri akui nagwe, nontu twi kauntine cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Ngakugwata ugeni o ringi na nkatho cia mwanya nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu. Twicokera, tucokere na riboti ya mwanya. Na ara antu kathumba batite uturo na bangi utiwa na banja cia mwiri na batina ichunchi mwanya wadine ya Kiambere na Makiwa Mbeere South kuumania na mpithukiro cia mang'ang'i na nguo baichwana na ntante bata muurone kana miurone mwanya mwanya. Nterei kwona ruu itapune ni kiroto na rugendo rwa wita uchwana na rui na ru arubangawa ithima abienyangi buru guntu kuu, na rimwe biuma buru thirikari ikionekana wikwa kiriro kio na kwambiriria murandi jwa kuringa rui kuma dam cia Seven Forks mwanka nja cio ya bura tutaririe mwandiki wetu wa ndeto Rita Mwaniki wa Mushiri kirono rura mwanya ntanta ya wonje. Gichunchi kia mbere. Wondi ya Makima, ituura ria Mulukusi. Kieva na kiriro ni kigumirite ekari aya aria matonganite macakaya ma umwe wao. Family na arata a Joel Mutisia macemanitie macakaya make. Mutisia athiite gutaba mai thiini wa ndemu ya Masinga, no ati ateresa, agwa ndemure ino na gukua vau vau. Ilikuwa siku ya Sunday, alafu akaenda kuchota maji Masinga Dam. Alafu baadaye tulikuwa hiyo ripoti ya kuingia kwa mto, alafu akakufa. Venye alienda kuchota maji, alienda na gari ya ng'ombe. Saa ng'ombe venye ziliingia ndani ya maji huko ndani kwa dam, kwenda kuokoa ng'ombe, akasinki. Kilomita ciingi 5, turatungana na Peter Mutua. Mutua nake akoretwe agicakaya miaka 2 riu, mwana wake na mutumia wake. Mwana wake auragirwe ni king'ang'i agitaba mai thiini wa ndemu wa ino mwaka umwe tu, vuva ya mutumia wake kuthii na runji rwa tana, o iri magitaba mai. Sasa kakakutana naye kutoka kwa ng'ombe, kakakutana na kijana naye akiwa anapanda na mbuzi. Sasa akamrukia sasa kwa shingo. Akashikwa shingo hivi naye akashika hivi. Sasa akatolewa nyama za huku tumbo, akaumwa huku, akaumwa masikio huku yote, huku uso. Naye bibi yangu sasa unaona naye ndio huyu naye alienda na maji. Tana tu. Nicholas Mutuma nake atigitwe ari kionje, vuva ya kuvonoka ciari erari, agwatitwe ni king'ang'i, no ati andu a wendi mwega megua ikaya riake na mamuvonokia. No ati riu atigitwe atari na undu angiikira, murigo guonthe wa family yake atigirite mutumia wake. Mama mwenyewe ndio ikate mguu, bali nishika mimba, nini, mizizi ya mti. Tuling'ang'ana sana naye. Na kwa uroho ya Mwenyezi Mungu nikaona sitaachilia huyo mti. Afadhali kikate, nami niwe hai. Tukang'ang'ana. Imagine watu kutoka pande hii na hakukuwa na watu wengi sana. Yaani walikuja, lakini kwa bahati mzuri, kikawa kimetoa nyama na kikaingia. Mburi, ng'ondu na ng'ombe wanacio ti ndige na vuva. Varia ekari a mwena uyu matete maviu mao mengi muno kuumana na kutharikirwa na kuuragwa ni ing'ang'i na nguu riria ciathii runjiri kana ndemuri kunyuithua. Ni muno gukoragwa na ing'ang'i giturira mburi, ta riu mukono gwi kunyuithua. King'ang'i ni giji muno gweterera mburi ki mairi, kiroretie mburi ciukite, gikirika mairi tondu nikionaga vandu varaja muno. Na njira ingi gigatuvira gikiruma, gikirikia ndari, na gigikinyiriria gikithii nayo, Gikiuragira kuu ndari gigeeja kumaruka, yakua. Ringi ni gikabagira, gikiona mburi ikinyua, gigikuna na mukia, gikibituka mbere yakio, gikithii gikimamira, gikirika ndari, na ikiuragira kuu mairi. Aya tu mari andu anini aria tucemanitie nao kwonania uria muturire wao umaumirite kuumana na wagi wa mai matheru ma kunyua bakuvi nao. Riu ekari a mwena uyu marakorwa magikaira thirikari kumatambiria mai matheru ma kunyua thiini wa micii yao niguo kwithema na mitino na ikuta ino. Ngiripotera Weru TV kuuma mwena wa gicigo mbunge kia Mbeere Therero, kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, nawe ete ugeni Mwogi Sebastian Sawe, na ara amwete ugeni ngarune kia rais muciini munene wa Nairobi, na imwakie wa kia milioni 8 nyuma ekie kuuna rekodi ya kinthiguru na ucinda thahabu. We have also enhanced the reward framework for our athletes. Gold medal winners in athletics now receive 3 million shillings, silver medalist 2 million shillings, and bronze medalist 1 million shillings. For the Commonwealth Games, gold medal winners will from now going forward receive Kenya shillings 2.5 million, silver medalist 1.5 million, and bronze medalist 1 million shillings. Daily allowances for sports and athletes who have increased from US dollars 60 to US dollars 200, and for officials from US dollars 80 to US dollars 300 when representing the country abroad. These measures are designed to support sports development and ensure that our young men and women have every opportunity to nurture and advance their talents. By investing in sports and creative economy, we are creating pathways for our young people to turn talent into sustainable livelihoods and meaningful careers. As we celebrate this success, we also send our very best wishes to Team Kenya, currently in Botswana for the World Relays Championships. The team is led by Ferdinand Omanyala, alongside rising star Mercy Oketch. We are confident they will represent our country with distinction. Once again, Sebastian, congratulations. Congratulations to your teammates. I am sure they are the people who put some energy behind you in the competition. Our good friend from Ethiopia, Kiplimo from Uganda, and of course Kipruto right here with us. Thank you very much, Kipruto, for putting up steep competition for Sebastian to make the history that he has made. Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kaanya ga kugwatanira baatwi ki ndeto cietu cia ntuku ya rwari. Ngakwendera kaita kea no indi kaitene ka twithire tugiite imwe kwa imwe mwanka ruteerene rwa rungi rwa studio cietu, tugwatanire na andiki betu ba ndeto kana kaburi ya Gen Z, twone bira, katiba ka Gen Z, twone bira babanganitie ntuku ya rwari mubangone yu. Iji ni Weru TV.